Kavindanĩ kaa, Akenya mavanĩĩe kũkwatĩanĩa vamwe nthĩnĩ wa maandamano manene ma kũlilikana ene nthĩ ala maaisye mathayũ. Kwĩ Wakatatũ kyumwanĩ kĩĩ, maovisaa ma volisi nĩmaendee na kũkũlw'a maikalikĩlĩĩle maandamano asu na kũthothea wasyo wa mathayũ. Kwĩanana na amwe ma ene nthĩ, evo Johnson Mutisya Muasya, ũla nĩ ĩthe wa mũtũtia Erickson Kyalo Mutisya, ũmwe wa amũika ala maaisye thayũ ĩvindanĩ ya maandamano ala matwaĩiwe mwakanĩ mũvĩtu, nĩmenda silikalĩ yĩthĩwe ĩyĩthukĩĩsya wasya wa ene nthĩ vandũ va kweteela ndatĩka ya mũthya ya maandamano. Daniel Mwongela nũkũelesya. Amũika vamwe na ĩthe wa mũtũtia Erickson, ũla nĩ ũmwe wa amũika ma Gen Z ala matiiwe nĩ thayũ ĩvindanĩ ya maandamano ma mwaka mũvĩtũku, melesye kana volisi yu nĩmaĩlĩte kũatĩĩa haki, maĩlĩte kũatĩĩa mĩao na kũeka kũlikĩla maandamano. Kama kijana yangu alipigwa risasi na askari, na hiyo haikukuwa tarajio yangu kijana yangu auliwe. Kijana yangu alikuwa anatetea Wakenya ndio tupate justice. Na vile aliuliwa, mi nilishangaa sana, kwa maana ashaaga na ameenda. Kĩtuminĩ kĩĩ, elesya kana akakwatĩana na Akenya ala angĩ kwĩ Wakatatũ kyumwanĩ kĩĩ kũtwaĩĩsya maandamano ma kũlilikana amũika asu maaisye thayũ, ndakũlya mĩvĩa ya ũseseei yĩkĩĩthye kana maandamano asu nĩmeetha me ma mũuo, nũndũ ene nthĩ aingĩ makeetha maililikana amũika ala matiiwe nĩ thayũ ĩvindanĩ ya maandamano ma Finance Bill. Kama hii Wednesday tunaenda, hatujui ni nini itatendeka, kwa maana tutakuwa tunakumbuka wale vijana wetu waliuliwa, kijana yangu akiwa mmoja, Erickson Kyalo. Ile naomba serikali yetu ama mapolisi wetu, tukienda maandamano, kwa sababu mimi nitakuwa pale, na nitakuwa pale mzee, tutakuwa pale na mama watoto na tuseme tu familia yangu. Tuseme sio lazima ati ile matear gas waanze kututupia. Sisi tunaenda pale kwa amani. Tufanye maandamano, tuweke mahali vijana wale wote waliuliwa pale town, twende tuweke maua, na hiyo yaishe, hatutakuwa na fujo. Na ile naomba ma-Gen Z wetu, najua mko na hasira, kwa maana mnataka rights zenu. Sisi wenyewe, miaka yetu sasa imepita. Hawa ma-Gen Z wanataka tupate rights zetu za Wakenya. Sisi tunataka kuambia polisi ambao wanadhani June 25th ni siku ya vita na wao. Sisi hatuna vita na mtu yeyote. Sisi hatuna vita na serikali. Sisi tuko hapa kusherekea kama vile watu husherekea Mashujaa Day, 20th of October. Na kwa hivyo June 25th tutakuwa kwa barabara, tutakuja na bendera zetu, tutakuja na maua, tutakuja na candles, tutakuja na maji, tutakuja na simu zetu kwa barabara zote nchini Kenya. Tutakuja ili tusikike, kwa maana hii serikali inaonekana kana kwamba haisikii. The only language this government understands is that of demonstrations. Ũũ ũũka ĩvindanĩ yĩla atongoi me kĩvathũkany'o ma makanisa, o ũndũ ũmwe na ene nthĩ, maendee na ũkũlyo mekĩĩthye mũuo, kũu namo amũika maendee na ũthingĩla kana no nginya silikalĩ yĩthukĩĩsye kĩĩo kyoo ĩvindanĩ yĩu ya maandamano. We know that the Constitution of Kenya provides for peaceful demonstrations, peaceful picketing. We went out on the 25th of June with a right to picket for the people of Machakos County and the nation at wide. Our youth have not been compensated at this point. We want compensation at first, not just monetary, but with respect to their rights. Daniel Mwankela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masako.